Assalamualaikum guys, nama aku Hilya, aku dari Sekolah Alam Tangerang. Aku dari kelas Jawa. Aku mau cerita hewan. Yang satu kucing. Makannya ikan sama makanan kucing. Bahasa Inggrisnya namanya cat. Satu lagi namanya kelinci, dia makannya water. Bahasa Inggrisnya rabbit. Yang ketiga krokodil. Bahasa Indonesianya apa? Buaya. Makannya? Tapi dia makannya daging. Terus yang keempat makannya hewan apa yang keempat? Hewan sapi. Dia makannya rumput. Tapi kalau dinyusuin dia rumputnya keluar. Nah, bahasa Inggrisnya apa? Bahasa Inggrisnya cow. Satu lagi bahasa Inggrisnya dog. Dog itu apa? Dog itu guguk. Taunya bahasa Inggrisnya dog. Dia makanannya anjing. Yang satu lagi namanya kodok. Kodok bahasa Inggrisnya frog. Dia nama bahasa Inggrisnya frog, tapi makannya apa ya? Rumput mungkin. Lumut ya. Terus hewan apa lagi? Hewan Harimau. Aku nyangkut.